OMG! Fi nôl! Hai pawb, mae Gyd-Enwyn sy'n ma. Fi'n mynd i ddod â chi y goss i gyd, Beth, o Keeping Up with the Kardashians i farnu fashion choices ar heno. I got you covered. Bant a ni! Ni'n mynd i fod yn edrych ar rai o straeon gorau mis Hydref. Mae Miley Cyrus yn cael ei chaso gan aliens. Mae Dynion Cymru yn tynnu dillad bant. Mae Kim Kardashian wedi renti Ynys a BAFTAs Cymru. Miley Cyrus aliens. Literally. Mae Miley Cyrus wedi dod ar draws aliens. I believe her. Genuine I believe her. I was driving through San Bernardo with my friend and I got chased down by some sort of UFO. I'm pretty sure about what I saw. But I'd also bought weed wax from a guy in a van in front of a taco shop. So, it could have been the weed wax. Mi o'n i'n coelio hi tan y weed wax. Yn agosach chi adre, mae'r grŵp Facebook Cor Ona wedi creu calendar actually cynnwys dynion o Cymru yn posio yn noeth. Mae rai fi ddweud, fi'n tyma bach yn gutted. Sa wedi cael gwahoddiad. Actually, falle na'r yn y junk mail. Dim byd. Oh, we move. Ti'n be? Y person fi'n credu sydd wedi actually cael ei gofyn i fod calendar yma, fi'n mynd i gael fy ffôn i fe nawr. Connor gyda G. Hello, ti'n okay? How are ya? Ti wedi cael ei gofyn i fod yn y calendar yma ar gyfer... Na? Oh, okay. Wel, ti'n be? High School Musical, we're all in this together. Ta-ra. Ili. Ta-ra. Ta-ra. Dim byd. Fi'n siŵr bod yn gwerthu fel hotcakes, llongyfarchiadau mawr i chi gyd, a Dion yn codi arian ar gyfer y list yna. Pawb sy'n rhan o'r calendar. You're doing great, sweetie. Nesa, ni'n troi at byd y Kardashians, extended family fi ar ôl i Kris Jenner sylweddoli potential fi. Mae Kim Kardashian unwaith eto wedi dangos i ni i gyd bod hi yw'r elite. Wrth renti Tropical Island private i hi a'i teulu. Iconic. OMG, mae da fi syniad, okay? Mae da fi syniad, okay? Right, os mae gwylwyr fi i gyd yn quarantino am bythefnos, na i fynd â chi gyd i... Drumroll, please. Caldy Island! Enjoyin'. Don't say I don't do anything for you. Mae'r tweet wedi troi yn absolute meme sensation dros nos. Iconic. Queen Kim. Oh my gosh. The glitz. The glamour. BAFTAs Cymru. O'n i'n cael Chinzano gyda Bryn o Gafon and Stacey. #random. O'n i wedi gofyn beth y gwyddoedd ar y taith bisgota na. Falle fi'n gwybod, falle fi ddim. Fwji bw, beth yn y byd sy'n bod gyda gwas fi? Be yn y byd? Tro yma, fel pob peth arall, oedd y seremoni yn un remote. Ac yn lwcus i fi, oedd y Wi-Fi dim yn lawr. Oedd rhaid fi ail creu y BAFTAs, Bridget Jones style, all by myself. Gyda denman hairbrush. Diolch mam, diolch dad, fi wedi joio byw cari dew. Party on! Mali, what's good? Best dressed leni oedd Alex Jones, achos dim ond hi oedd yna. Slay boo. I orffen, mae dan ni segment B yn y byd fashion. Enjoyin'. 3 best dressed yn cael yn gaeaf. Yn trydydd, mae dan ni Kim Kardashian, Jonathan aka Food God a'i phlant Kim, Tiger King. Mae dan ni Carl Baskin, mae dan ni Joe Exotic, Lion Cubs i gyd. Oh bless, mae'n really cute. Wedyn yn ail, Ricky Thompson, oedd wedi gwisgo lan fel Zendaya. Mae'r fideo'n absolute iconic. Iconic. Absolute queen, mae fe'n fab. Yn gyntaf, Queen of Halloween. Hello Queen. Mae rhaid i fe fod yn Kylie Jenner. Yr un ffefryn fi yw King Cobra. Absolutely iconic.
Da iawn i pawb oedd wedi cystadlu, chi wedi cyrraedd llwyfan. Os da chi unrhyw suggestions ar gyfer y sioe nesaf, don't forget to DM me. DM me. Slide those DMs. OMG, mae'r sioe wedi dod i'r ben. Fi wedi joio mas draw, fi'n gobeithio bod chi wedi joio mas draw. Tiwniwch mewn mis nesaf i weld pob peth fi'n mynd i fod yn edrych arno yn ystod mis Tachwedd. Enjoyen. Ti'n lyla, chi gyd yn lyla. Enjoyen. Enjoyen. Pidwch yn cofio i gwenu.